Абазаква Кавказ йбзазауа, зтурых, зквшвызпхьадзара гӏацӏанакӏуа уагӏахъапӏ. Совет заман агӏан йынхуз, йбергьльу апхьахьа, абызшвадырыгӏв, апрофессор Турчанинов Георгий йширыбагъьауала, абазакви ауат йраргвану апсыуакви аубыхкви рапхъанчӏвиква ракӏвпӏ сквш 6000 рапхъала йаъаз ашвуа гӏвыра гӏанзыршаз. Уахьчӏва абазаква Россия апны зпхьадзару мачӏу ауагӏахъаква йрылапхьадзапӏ. Ауат рыцӏа йалакӏыта йъабзазауа Къарча-Черкес Республика апны акӏвпӏ. Ауаса абаза диаспораква къраль швбжакӏ райхӏа рпынгьи, Россия йапшым аштаква рпынгьи йаъапӏ. Къарча-Черкес автоном областта Ставрополь край йаналаз совет заман агӏан йгӏадрийыз абазаква Ставропольштагьи дара йырпсадгьылта йрыпхьадзитӏ. Уахьчӏва араъа абазата 4000-гӏв райхӏа бзазитӏ. Ауаъа йту антахьгьыт ауагӏахъаква йшрангӏалуаш, йшрылагӏващуш, ауаса йшрыламдзуаш, рабазара шдымрыдзуаш йащтапӏ ауат. Уахьчӏва Ставрополь край йгӏацӏанакӏуа адгьыл апны абазаква йапхъахауата 15-хуз, 16-хуз асквшышвква рагӏан йгӏачӏвауа йалагатӏ. Йапшым ашвъаква рпны урынйитӏ уахьчӏва Курсавка, Георгиевск, Псхваба, Нарцана къалаква ъагылу апны Бибардргӏа, Трамргӏа, Лаургӏа, Джьантемырргӏа, датшагьи абаза ахӏчва руагӏаква шаныргӏалыз. Челеби йакӏвпӏ йапхъахауа йзыгӏвыз. Ари апны йшгӏайыз, йшгӏапӏатӏауаз ауи Анапа апны дгӏайтӏ, хъвыхӏ дгӏакӏныз дгӏаджвыквлын, Терек сцатӏ, Дагестан сцатӏ, йбакваз ауагӏаква йаницӏатӏ. Ауи йымщтахь абара 17 сквшы шкӏапны йаналгуз асхъан йгӏайыз Палас, ауи цкьата йаницӏатӏ. Йаницӏатӏ цкьата абар апны хӏаннадза, йхӏватӏ, хӏпшын, йхӏватӏ, хӏапшуаз апны акытква гылан, абаза кытква гылан, йхӏва йаницӏатӏ. Быжь кыткӏ йгӏаницӏатӏ, ахьызква гьйаницӏатӏ. Йчӏвагъвакваз, къарттагьи йчӏвагъвакваз апны абыжь кытква йыргылуз уже ара агород акарта аквыцӏата уапшрыквын йгӏагылакваз узыдритӏ абыжьбагьи. 19-хуз асквшышв агӏаншараква абазаква арат ашӏыпӏаква йыртыцӏырныс йазадырцалтӏ. Йшалакӏу Кавминводы хӏва йызпхьауа, Кавказ аминерал дзква ъагӏацӏцӏуа ашта апны йаныргӏалу акурортква совет заман агӏан нхара йызшӏыртыз абаза ачӏвагӏагӏвчва кӏьыдаквакӏ ауаъа рбзазара джвыквырцӏатӏ. Йцӏыхъвахауа 10 сквшаква руацӏа Кавминводы апны йбзазауа абазаква рпхьадзара 2000 йахънацатӏ. Ауат йрыуата 1500-гӏви раъара абазаква Нарцана хӏва йызпхьауа Кисловодск йтапӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква Нарцана йту абазаква дрыуата йыхьыз щардала йугӏалитӏ Мыртаза Тимур. Ауи дапхьахьапӏ, йазалхта дызпхьаз физикапӏ, ауаса абазаква ртурыхи рыбызшви рыцӏа-рыцӏа йымагӏальаматхауамцара ййырдыруа, цӏолата йырхъвыхуа далаган, йапшым агӏвыраква гӏацӏищттӏ, ужвыгьи зджьакӏы дырдынхалитӏ. Йалкӏгӏата ауи йгватра ззынайырхауа йрыуапӏ ажваква, ахьызква ргӏаншаща. Нартсана, нарт рцарта, рдзы йгӏарыжәуаз, ауаса абазаква ауаса йалачважвун абар апны. Абазаква ршӏалахӏвара йалу ауагӏа фырква Нартыргӏа рыхьыз зпщылу ари акъала зквгылу адгьыл йгӏацӏцӏуа адзы азагӏвапӏ. Араъа апсабара пшдзапӏ, ахӏауа цкьапӏ, сквшыкӏ ауацӏа мыш 300 райхӏа мара гӏапхитӏ. Ауатква йгӏарылцӏла, акъраль ашӏыпӏа щарда йгӏартыцӏитӏта, уагӏа зкьыгӏв пхьадзара араъа рызгӏвадара йахьпшырныс, тшпсырщаныс йгӏайлитӏ. Агьагьараква ангӏамырдауа, ауат амаль рымата Аликоновка зхьзу адзыгӏвчкӏвын апсыхӏва йбжьамылуата йгьгӏанрыжьуам. Ари апсыхӏва йъапшдзу йахъазымкӏва хабар джьащахъвагьи апщылапӏ. Йшырхӏвауала, адзыгӏв ахьыз Аликоновка гӏазхъырхыз абаза чкӏвын Хъвана Али йакӏвпӏ, урышвла ауи йыхьзи йтдзахьзи Али Конов хӏва акӏвпӏ йшырхӏвауа. Хъвана Али уасахчакӏ дипан, ауаса ахӏ пхӏа Даути йари бзи йабабатӏ. Ахӏ йпхӏа арыцхӏа дшийымтуаш тшазырдыруата, ачкӏвыни апхӏвыспи йырдарныс йаквыркӏтӏ. И они решили встретиться на скале. Скала находится... Ауат абани абыхъвшӏыца адзхъа йанйатӏ, ауаса апхарра рцӏыхъва йшгӏатагылаз рдырын, йшзымырдуш гӏаргвынгӏвытӏ. Даргьи абыхъв тшгӏакӏнырцӏарныс йаквыркӏтӏ. Убежать у них не получится. Ауаса ачкӏвын дантапа апхӏвыспа дырхӏан дгьтампахтӏ. ларгьи уацӏыхъван ахӏыкӏ дйыццахтӏ. Сбросился, она в страхе увидела, что произошло. Али йаба ауи аткъвым дрыквшвйын ауат рцӏыхъва дчӏватӏ. Йара ауасахчагьи дхӏакъвхатӏ. Абан, аныла швпшрыквын абыхъв апны апсыхӏва дгӏатапшуата йлакта жвбуштӏ. Вот на скале барельеф как остался. Абзибари акърарсызри рхабар йачвахъабагата асквш 1937 агӏан араъа чарта дыргылын «Замок коварства и любви» хӏва ахьырцӏатӏ. Ауи ахьызгӏвацагьи араъа уагӏа щардагӏв гӏанадуан, йаргьи ласыла Нартсана злардыруа ашӏыпӏаква йрыуазакӏхатӏ. Ауаса асквш 90-ква рагӏан Совет къральыгӏва аналпӏла, нхарта щарда йрапшта ари ачартагьи амцпӏлан йгьнымхахуазтӏ. Акъала аунашвачпагӏвчва ауи ртирныс щаквдыргылын Чагва Мамруз йхвгӏахтӏ. Мамруз Гвымлокт дауан. Асквш 80-ква рагӏан акыт аткван апны дынхун. Пша йыцӏан, ауагӏа йыртахъыз атичӏвква йызгӏауанта зымгӏвагьи хвы йзырбун. Уацӏыхъван ауи экономист ъачӏвагӏа дапхьатӏ, акъала дуква рпны дынхатӏ, швапха бзи йырхӏан акъраль апны йщаквгылуаз амлыквынкъвгаща шӏыц даквыргӏапста дгӏацӏцӏтӏ. Йгӏайахвыз ачарта ауи псы гӏахъайцӏахтӏ, ахьыз апхъала апшта йыргахтӏ. Нартсана йгӏайуаз агӏвычӏвгӏвыс бергьыльква араъа йгӏардуан. Ауи апшта Чагва Мамруз йрысаскваз дрыуан Россия йапхъахауыз рпрезидент Ельцин Борисгьи. Мамруз йчарта базаракӏгьи гӏаныпщуата йчпатӏ. Ауи апшцӏа апны гвып чкӏвын-чкӏвынквакӏ зыгӏвначӏва йауаш абацкъаква гӏалайыргылтӏ. Араъа йанакӏвызлакӏгьи абаза ашваква гитӏ, айшваква абаза рызкъы гӏарыквдыргылитӏ. Швыдзазтынгьи, жьычӏызтынгьи, ашыджьызтынгьи весь хӏменю йаъапӏ, ауагӏа заказывать гьырчпитӏ. Папа йасхъан ужегьи, вот Ельцин дангӏай асхъангьи, тогда тоже вот абаза рызкъыла дырчун, йгвапхатӏ. Чагва Мамруз абазаква йгӏащтӏырхуаз ауыс бзиква йрыцикӏуа, йъатахъу дацхърагӏауа даъан, нцӏра дукӏ Аллахӏ йгьгӏайыйымтӏтӏ. Ауаса йыхьзи йуыси гӏанхатӏ, абазаква йырхъазымкӏва Нартсана апны ауи щардагӏвы бзирала дгӏаргвалашвитӏ. Акурорт къала апны бзирала зыхьыз рхӏвауа ркӏвауа абазаква дрыуапӏ Швзыкӏьа Нурбигьи. Ауи совет заман агӏан Нартсана апны абзазарта тыдзква йырхьпшуаз анхарта даунашвачпагӏвын. Ауагӏа, дызцынхузгьи дыззынхузгьи, хвы йзырбауа йуыс йхун. Ужвы йъагӏадзазгьи ргвы дгьтыцӏуам. Ахӏбачва пшдзата йдыргаз хӏуагӏа рыхьыз гьнадыркъвуам уахьчӏва араъа йбзазауа абазаквагьи. Акъала аунашвахъцӏарта апынгьи ауат бзита йрыквчважвитӏ. Сара щарда цӏуата швдиаспора йрыуу ауагӏа срабадыритӏ. Швабыж йгӏвычӏвгӏвыс гвапапӏ урачважварнысгьи урабагвынгӏвырнысгьи. Ауи хвы ду амапӏ. Нартсана апны абазаква йгӏандыршаз ажвлара адкӏылара «Абазашта» аунашвачпагӏв Макъвауа Агӏвырби акъала ахъада Курбатов Александр дйынйалитӏ. Агурби никогда не бывает. Агӏвырби спны зынгьи йхъазы дгьгӏашылуам. Йанакӏвызлакӏгьи пӏатӏу зкву ахӏбачва йыцызлитӏ. Курбатов Александр йбзирала Нартсана йту абазаква уагӏахъа культура квта ъадыргылуаш адгьыл гӏарыртӏ. Цӏыпх араъа анхараква джвыквырцӏатӏ. Агьагьара гварала йкӏвдыршатӏ, ужвы апхъанчӏви бзазарта йашӏырпшыта тдзы дыргылитӏ. Ара ужвы хӏангӏадылу апны апхъа атдзыжвква шаъаз, абараса абацкъа дыргылуанта йырщыххуанта хӏашла йгӏаквыртшун. Ауаса йхӏчпата хъыптыдзта, хъыптыдзта къамыш аквта апӏ йшхӏчпуш. Ари йдыргылуа атдзы апны сасырта, хӏачӏащ, музей аныргӏалызлуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи араъа йыргвыгъапӏ абаза рызкъы ъармацӏауаш чартагьи йапшым ауысква ъадыргалуаш тыдз дукӏгьи дыргылырныс. Хъахауата йхӏчпуш ауи акӏвпӏ: асабиква гӏапхьуш, абызшва гӏаддырдыруаш, ахӏвырта аъата. И ауагӏа атацанадылрахапӏ, Аллахӏ хӏхъари хӏчви псрахапӏ, ауыгьи, ну, ауаса пещ дута йчпата, ауаса йхӏгвыгъапӏ йхӏчпарныс. Гвынгӏвыра абари йапшу ауыхвара къаругьи ахчагьи шатахъу. Йаргьи Нартсана йту абазаква ари ауыс апны йгӏарыцӏагылитӏ анахьанат ашӏыпӏаква рпны йбзазауа хӏуагӏа. Ауагӏа ацхърагӏитӏ. Питер йгӏарщтитӏ ахча, Москва йгӏарщтитӏ, Турция йгӏарщтитӏ. На месте йазикӏкӏитӏ место. Йырчпитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Шармат Сос Нартсана йту абазаква ахӏба пшдзата дрылапӏ, йгвы цхӏитӏ, йылшауала ажвлара ауысква дырцхърагӏитӏ, ауыхвара ъакӏвшауа дгӏайзапытитӏ, ауыс ъанаскӏьауа дайгвыргъьитӏ. Уыс бзипӏ ари, швабыж уыс бзипӏ, йанхъйара агӏан ари анахьанат анацияква заджвы йгьйымам. Уже ауат весь йырбан йыртахъхатӏ. Анхараква джьгарта йрылу йрыуапӏ Чвзыкӏьа Радии Хвытӏ Тамари. Ауат аквта бзигвыгъала йайгвгъитӏ. Ауи хъйарыквын араъа чкӏвыныргӏа абызшвала йапхьарныс, ахӏвра тшазырбжьарныс, адаб-намыс рдырырныс лшара рауаштӏ, – рхӏвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи акурорттӏ пщара йгӏайуа асасчва араъа йгӏанагырквын абазаква йырмагӏну, ауат шгӏабзазаз, уахьчӏвала пшдзарата йынкъвыргауа тшгӏахьадыргӏвазуштӏ. Йара акӏвпӏта, абазаква асасчва йддырбуш уагӏагьи ршӏыйарагьи рымапӏ. Амгӏва сыквтӏ, йгӏасшӏаситӏ апша хьшвашва. Амгӏва сыквтӏ, уа ухъаз бзиракӏ сащта, абаза ашта йыртахуштӏ са сашва, йцӏыхъвахуштӏ са сашва абаза ашта. Йсчвыдзызтын мышкӏы уара улашара, сгӏаквхуштӏ адгьыл, амгӏва змалхуа лашвта. Абаза ашта йыртахуштӏ сбзибара, йцӏыхъвахуштӏ сбзибара абаза ашта. Схъахь апны ужвыгьи щарда укӏа, адуней йаунахӏвыргьи йамуашта, абаза ашта йыртахуштӏ са схьаа, цӏыхъва змам са схьаа, абаза ашта. Нартсана йту абазаква рхъа йыладухитӏ амакъымршӏыйагӏв шӏа Хъабльахь Рустам. Рустам дхвыцыркӏвата длашвхатӏ. Ауаса дшаъазгьи йара йапшта зылаква йрымбуз арыпхьагӏвкӏ йпны дцауамцара баян дасуа тшибжьатӏ. Ауи йайхӏахугьи алашвква йрыквыргӏапсу йазалху амальла анотаква ййырдыртӏ. Уахьчӏва Рустам Москва йтагылу Гнесинргӏа рыхьыз нкъвызгауа макъымршӏыйара академия апны дапхьитӏ. Ауаъа йагъьу апхьагӏвчва дыруапӏ. Щарда мцӏуата ауи абаянасыгӏв ъаза, акомпозитор Гридин Виктор йыхьызла йакӏвдыршалауа адуней анкъвакъвра далан, йгӏвбахауа агылырта гӏатигатӏ. Хъабльахь Рустам аурышвква йыръамапсыму абаян абазала йырчважватӏ, абаза макъымква гӏатищтитӏ. Ауи амщтахь апхьарцагьи гӏащтӏихтӏ. Учился я на баяне. Баян сапхьатӏ, ауаса апхьарца сазгӏайхтӏ. Ауи рыцӏа йсаргванпӏ, сща йалапӏ. Хъабльахь Рустам аконцертква дрылата дгӏахъвмарырныс йгвыгъапӏ, ауи акӏвымкӏвагьи аранжировка йчпарныс, асабиквагьи айрыпхьарныс йтахъыпӏ. Нартсана апны атшпсщартакви айъазартакви щардапӏ. Араъа бзазартата йгӏалызхыз абазаква рыуа щардагӏвгьи ауатква рпны йынхитӏ. Йгьмачӏгӏвым акъральыгӏва уысхартаква, ахабзахчара къвырльыкъвхартаква рпны ъанатӏа змугьи. Йаъапӏ зхъатачӏвынхарта гӏанзыршата ахӏаракьатчпара йапщылугьи. Йагӏвызлакӏгьи угӏанцаракӏгьи нхартӏ апха, йгӏану атшкъаралпхьадзагьи предприятие зны зымгӏва йынхитӏ абазаква. Рыхьыз пшдзата йгитӏ, йрыладухитӏ. Заджвгьи гвымхара абазаква йгьхӏзихӏвум. Хӏацӏагылапӏ, хӏацацхърагӏитӏ, хӏацынхитӏ. Чагва Расул Нартсана йту абазаква райхӏарагӏв рапшта Гвымлокт дгӏатадритӏ. Ауи ари акъала километр 40 ракӏвпӏ йызлачвахъару. Асквш 90-аква рагӏан Расул йкытлагӏв Чвзыкӏьа Али дйыцта уыхва рызнархару нхарта гӏандыршан, Совет къральыгӏва аналпӏлуз асхъан пшвымата йгӏанхата йщаквысыз Нартсана асанаторийква дырчӏажьуамца рынхара джвыквырцӏатӏ. Есть такие санатории, куда просто... Йаъапӏ акъральыгӏва шваргӏварадара, ахабзанкъвгара къвырльыкъвхартаква йырчӏву, йызбалакӏ атармыжьуа асанаторийква. Хӏара ауат рпны хӏынхарнысгьи хӏазхъарцӏун, хӏаргьи ауи азхъацӏара хӏамайжьауата хӏынхун. Ауаса ари анхарта апны хӏара рахӏа йджьахӏщаз ауи апш цӏапны йтакӏыта йыгӏбаз атшы акӏвпӏ. Нартсана сштугьи тшынкъвысцитӏ, йызбитӏ бзи. Атшы гӏатыздзата йсрыцкьатӏ, акӏвзраквсырта саншӏкӏырцӏрагӏан, сара-сара йгӏасылахӏахитӏ, сара-сара тшпсщитӏ. Сара ауи йахьсана сахьчӏвала йгӏауахвырквын гвырбзигата йсымапӏ. Араъа стыцта кыт сцата сгӏайхырквын, рахӏагьи швабыжтагьи йсгвапхитӏ, ауаса сызцауагьи сыцнайуагьи ачкӏвынчваквагьи ауыла йгӏазбауагьи хӏабабитӏ, хӏайкьангьашитӏ, хӏацымшвыркъвитӏ. Чагва Расул атшква дхвыцыркӏвата дрыщцатӏ. Ауи йаба тшыуандырла дынхунта, рпны тшы йанакӏвызлакӏгьи йшкӏаран. Санба йылхӏвахуан, хысквша гӏасыртамкӏва гвны сгӏаджвылцӏын атшква гваны йгылан. Снаскӏьан, щта саби дхвыцпӏ, йачӏву гьидырам, атшы ащапӏы скӏытӏ. Атшы ащапӏы скӏын, атшы гӏацапан, сабита санаба ащапӏы щтӏнахын йгӏамкшауата, ймырхӏауата ащапӏы датшаджвала йыргылтӏ. Атшынкъвцарагьи хъазым Чагва Расул йахӏбачва йгӏаршӏикӏгӏаз ацӏасква йрыуата йынкъвигауа. Йгьихъаштылум ауи агӏвычӏвгӏвысагӏа, ацацхърагӏара ацӏасквагьи. Акыт йгӏатыцӏта нхартапшгӏара Нарцан йгӏайуа чкӏвынргӏа мгӏвакӏ йшыквицӏуш дащтапӏ. Йгӏайуа ачкӏвынчваква хӏпны йынханыс закӏы зтахъу агьиква, закӏы змамкӏва школ йгӏалгата, училище йгӏалгата йгӏайуагьи зымгӏва практика йдхӏырчпитӏ, йдхӏырбитӏ, йшынхуш йазыхӏбжьитӏ. Азджьакӏ йгӏанхитӏ, йынхитӏ, азджьакӏгьи тӏакӏв тшанадырзахвара, тӏакӏв бзита руысква цуа йаналага датша нхарта бзи йазыпшгӏитӏ, датшаджьара йцитӏ, йынхитӏ. Йшыгӏбауа апшта, Нарцана йту абазаква бзита йабадыритӏ, йацӏагылитӏ, хайыр, бзазара руысква ацнардаситӏ, апшдзара нкъвыргитӏ. Нартсана йачвыхъарамкӏва Подкумок ахьызта кытчкӏвынкӏ чӏвапӏ. Йцӏыхъвахауа азаман ауацӏа Ставрополь штала йгӏахъыз абазаква йрыуата бзидздзагӏв бзазартата араъа гӏалырхтӏ. Уахьчӏвала акыт апны абаза тгӏачвата 65 раъара бзазитӏ. Чквра Гӏали первата араъа дгӏайтӏ. Хъацӏа бзита, хайырта, гвыргъьата дгӏатылын, зымгӏва ауи йцӏыхъва хӏдагылын хӏгӏайхтӏ йшгӏачпаз. Кӏлыч Олег сквш 75 йрыцкьахьатӏ. Йныбыжьла сквш 90 йахъызцахьаз Чква Гӏали йымщтахь дгӏайитӏ. Йаргьи акыт йту абазаква ахӏба пшдзата дрылапӏ. Аурышв кыт апны йцри уагӏала дъакӏвыршу дайгвыргъьитӏ. Гапов Мухӏамад барща ракӏвын дгӏайуаш. Аджабеков Алик араъа дтапӏ, Кӏвакӏвара араъа дтапӏ, Курочинов дтапӏ, Шереметов дтапӏ. Уыгвла йакӏвмхуа, атдзынхъвгӏа уыгвла хъвгӏа рхӏвитӏ. Кӏлыч Олег зыхьызква гӏашӏипхьадзаз зымгӏвагьи йара дгӏазлыцӏыз Гвымлокт йауапӏ. Ауыла йгӏауахвырквын, йцри кытта гӏатымцӏызшва йаъапӏ. Зпхьадзара 300 йнаднацалуа Подкумок абазаква араъа швабыж йадкӏылата, йамгӏануысызлакӏгьи ацырхауа йбзазитӏ. Бзита хӏбзазитӏ. Заджвгьи гвымхрагьи гьхӏзихум, заджвгьи гьизахӏхум. Хӏабабитӏ, хӏгвынгӏвитӏ. Авластьгьи хӏара йгвынгӏвитӏ бзита. Хӏаргьи тӏакӏвгьи йхӏымапӏ, къару тӏакӏвгьи йгьхӏшӏацӏа, пшдзата хӏбзазитӏ. Хӏхъагьи гьнахӏрыкъвам заджвыкӏлагьи, Аллахӏ йхӏвахтӏ. Олеги йхъапщыла Марии Подкумок сквш 40 цӏитӏта йтапӏ. Араъа ргӏвыпхӏчва рпи гӏадзынгылтӏ. Ахӏвссаква тгӏачвахан, рсабиква рабадуи рандуи дыргвыргъьитӏ. Айцӏбачва йгӏазлыцӏыз ауагӏа ртурых, рцӏасква шырдыруаш дащтата, Олег йыпшцӏа апны абазаква апхъазаман йызцӏабзазуз атыдзква йрапшта, бацкъьала йшшыта, нышвла йщыхта, шӏышв атата тдзычкӏвынкӏ йыргылтӏ. Ари згӏалсхыз хӏкыт апны йызбатӏ абацкъьа шаъаз, йшпшдзаз, йшнадзапшта. Ссабиква йырзгӏаныжьыз сакӏвпӏ йызгӏанхаз. Память йырзгӏаныжьуа. Тдзы вообще тдзыма йгьрымам, ари апш тшыткӏ йырзгӏаныжьитӏ сара. Йахӏа йтачкӏвынчваква акыт йчӏвитӏ, хабар рхӏвитӏ, йцахитӏ, йапшитӏ, йгвыргъьитӏ, ауагӏа сыргвыргъьитӏ ауи асабиква. Йакӏвпӏ йызгӏасхъвыцыз. Абари апш унагӏва хвыцкӏ апны йыззауа агьиуа йаларгаквын, хӏапхъанчӏвиква рбзазаща йапшуа, йахъазымкӏва ауи рфгӏвыкӏгьи гӏарыста даргьи хӏахӏбачва рцӏасква надырдзапӏ. Йнадырдзапӏ, закӏыта йырбапӏ, щта, Аллахӏ йхӏвусын. Закӏыта йырбапӏ, йдурбауа дырчпахра атахъыпӏ. Бан ари хчылата йкӏныхӏапӏ, ани чуанта йкӏныхӏапӏ. Йырбара атахъыпӏ, абач йбарыквын йчпахуаш, йгӏайхъвыцхуаш. Йгьырхъдраштылуам Подкумок йауу абазаква хӏуагӏа рмацӏаущагьи. Ауи хӏаквшахӏатхатӏ Джьутргӏа Хӏвсини Тоси рунагӏва апны. Араъа апсуаква рзаъачва ъарызгӏайыз ахъазла чаражвра рчпатӏ, агвлачвагьи гӏазшӏыртӏ. Айшва цӏахъ зтшуаз афачӏвква райхӏара 70 сквша руацӏа хӏуагӏа агвыргъьахъвква рагӏан йгӏаквдыргыллуз ракӏвын. Апхӏвысква йрахӏбу Хъныхӏв Тамара ауат йырмагӏну айцӏбачва йралхӏвитӏ. Абаза хӏчаш акӏвапӏ. Арыгьи абаза хӏкапрон акӏвапӏ. Арыгьи абаза хӏхчын акӏвапӏ. Арыгьи аквтӏужв абаза йхӏшӏыпӏ. Арыгьи жьыжв абасти йари. Арыгьи жьыжв хьабуасажьыпӏ. Арыгьи джьыкӏа хырчӏвдзырдзаъвапӏ. Арыгьи абаза хӏдзырдзаъвапӏ. Арыгьи абаза хӏашджь акӏвапӏ. Арыгьи прунджхъгӏа. Арыгьи абаза хӏабастаъвапӏ. Айшва гӏахъитӏуата атгӏачва рахӏба Джьут Хӏвсин йысасчва зымгӏва пхата дрызхӏвахӏвтӏ. Аллахӏ швыхъчарагӏат, Аллахӏ швранамат. Зибагӏата йауа Аллахӏ йгӏашвитргӏатӏ. Адзыцкьа Аллахӏ швыквимырхаргӏатӏ. Агӏайчви асабикви вес шврайгвыргъьауа Аллахӏ швичпаргӏатӏ. Чкӏвынргӏа хӏуагӏа ргвбайара дырдырра, абаза кытква йыркъвгата йгӏадзынгылуа абанпараква абазара рылата йбжьара – ари амурад ргвы йтата, ауи йазынхара ртахъыта подкӏумакӏ йту абазаква жвларата тшадыркӏылын ахӏбата Шармат Рафаэль далырхтӏ. Рафаэльгьи сквш 40 йнайгвгъауата подкӏумакӏ дтапӏ. Зныкӏдза Нартсана асанаторикӏ апны аунашвачпагӏв дитарагылагӏвта дынхатӏ. Уацӏыхъван афермерра тшадикӏылын, ари 15 сквша цӏуата ауи дапщылатӏ. Йхакв апны швырцӏла, уатралыцӏ гӏайырйитӏ, уатрарпхартагьи йымапӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква ахш гӏархарджьра джвыквицӏатӏ, рахвы йхвгӏатӏ, хӏвырта гӏайахвтӏ. Йпахӏба Резон йакӏвпӏта атшква дырпщылапӏ. Абазаква тшырхӏарала рцӏасквагьи рыдзуам. Апхъазаман зыхьыз хъара йгаз трамаргӏа ртшхьапкъ гӏащаквйыргылхырныс ацӏыхъва дтагылапӏ. Рафаэль йапшта рахв рхӏара, адгьыл рхарджьра йапщылу датшагьи абазаква аъапӏ подкӏумакӏ апны. Чкваргӏа радгьыл рымата йтапӏ, Гӏапыргӏа радгьыл рымата йаъапӏ, Шарматргӏа радгьыл рымата йаъапӏ. Рахв ркӏитӏ, Огвызргӏа йрымапӏ, рахв ркӏитӏ, тшы ркӏитӏ, квтӏу тӏын вес абуаса йрымата йбзазитӏ. Ага амлыквныкъвгара йапщылу ауысква къаругьи замангьи щардата йрыквйырдзара атахъхарыгьи Шармат Рафаэль ажвлара йгӏайыхъвдаквырцӏаз ауысгьи нардзата йырхъйитӏ, ауагӏа адикӏылитӏ. Хӏара хӏшыуа закӏы бзиракӏ гӏаншазтын вес хӏайззитӏ, гвымхъра гӏаншан вес хӏайззитӏ, зажвы далымшвтуа хӏадзхъагылапӏ весгьи. Араъа мшкӏын дукӏ мцӏуата акыт йгӏатыцӏын хӏнейуаштӏ рхӏван атшква йрыквчӏвата йгӏайитӏ. Хӏшӏан хъахьы анаъа места хӏымапӏ йгӏачӏвуш. Йнагӏдастӏ пшдзата, бзита. Подкӏумакӏ йту абазаква акыт уысквагьи джьгарта йрылапӏ, йрылшауала йацхърагӏитӏ. Акыт аунашвахъцӏарта апынгьи йырхӏвитӏ акыт адзакӏьа шӏыцта тдзы зыргылквушыз рыхъазла мгӏва анаргузгьи, акыт урылцӏта йаъу ауатраква йызларызцауа ацхӏа гӏаршӏыцхра анатахъызгьи зымгӏва рацкӏыс йацхърагӏаз абазаква шракӏву. Акыт уысква рырхъйара йахъазымкӏва абазаква ауат рлыхрагьи йалазлитӏ. Ужвы йынхауа апхъала йаъаз ашӏыпӏа совет абаза депутатта хгӏвы алан. Хвы хӏзарбауата хӏалырхын, вот хгӏвы хӏалцӏтӏ: Чкваргӏа Шарматргӏа Галина, Чкваргӏа Мусикӏи сара хгӏвы хӏынхатӏ депутатта. Хӏапхъалагьи хӏащакӏ дынхатӏ, замглавы администрации Виталий Узденов. Ауыгьи щарда дынхатӏ. Акыт аунашвачпагӏвчвагьи абазаква рбзира гьдрыдзуам. Даргьи рхӏатыр гӏарбахитӏ. Ауи апшта нышвынтара ъарчпушыз адгьыл хӏва йанрыхӏва моъ гьгӏарарымхӏвтӏ, йырзалырхтӏ. Ужвы подкӏумакӏ йту абазаква рпсчва гвымдза йрымгахуата йырцрихыз акыт апны рчӏвыла хъвдыд раухитӏ. Йара араъа ажвлара ркъарула абашта айсра ду йаладзыз айсчва йырчвахъабагата симд ргылын, ахъмаштылра мшква рагӏан йгӏайитӏта хӏпсадгьыл гӏазхчаз афырква квырмыш рзырчпитӏ. Подкӏумакӏ йту абазаква рыжвлара уысныкъвгагӏвчва закӏ гӏарыдыхӏвпхьадза ргвы гӏащтӏнахитӏ, датшагьи зджьакӏ рчпарныс йазнаргвышхвитӏ. Ауи йапшу агвщтӏыхра алахъвгӏахъасраква рагӏан Шармат Рафаэль уысазшва сатырквакӏгьи йызгӏайлитӏ. Схӏвапситӏ, схӏвапситӏ, санырпшра адуней бзи йбзазауа уагӏахъа. Йстахъыпӏ рацкӏыс йрагъьта бзи йбзазарныс хӏуагӏахъа. Бзи хӏабабара атахъыпӏ. Йхӏбауа хӏгвы напӏыкӏла йацахӏкӏуата, Аллахӏ, хӏвести хӏгвы анчхӏауа адуней хӏбзазарныс акӏвпӏ йстахъу. Кавминводы йгьагьара йбзазауа абазаква райхӏарагӏв Гвымлокт йауазтын, Невинномысски ауи йаргвану Кочубеевск кыти рпны Къарча-Черкес алагъьла йаныргӏалу ащхъарауа кыткви Къазми йгӏартыцӏыз ауагӏа рыцӏа йщардагӏвыпӏ. Ачагьирайкви ахъвыжвкви апхъазаман агӏангьи Невинка, араса акӏвпӏ Невинномыск йшыста йшапхьауа, йцалун. Рыцӏа йраргваныз ари акъала апны йаныргӏалыз абазар ртшыгӏвра чӏыда йарнапӏыла чпараква ргун, йыртиуанта йыртахъу чгӏвыча фачӏвы рхвгӏун. Ауаса бзазара арыла йгӏайуа йаналага 50 асквшышв аквтаква рагӏан акӏвпӏ. Асквш 1954 агӏан араъа азот гӏархарджьырта дукӏ дыргылуа йалагатӏ. Ауыхварта апны йынхарныс зтахъыз ахъачваква, ачкӏвынчва ауаъа йалагатӏ. Йагьдза Виктор сквшы 80 дыртапӏ. Ауат йрыуата сквшышв бжакӏ Невинномысск дтабзазитӏ. Ауи арыла мгӏва алызкъьаз ахӏбачва драбадыруан. Ауат йгӏайархӏвуаз ахабарква ужвы йайцӏбачва йрайхӏвхитӏ. Ауи шихӏвауала, абазаква йрыуата араъа зымгӏва рапхъа йгӏайыз Малхӏваз Александр, Дзыба Владимир, Дзыба Хӏасамби, Ажьи Георгий ракӏвпӏ. Йара ауат асквшква рагӏан къабардей чкӏвынчва щардагӏвгьи Невинка йгӏанагтӏ. Абазакви ауати зынла йагӏвзачвахатӏ, ужвы йъагӏадзазгьи айгвара рызбжьата йацбзазитӏ. Ачкӏвынчваква весгьи хӏа хӏтхаропӏ йзысхӏву, абазангьи йыкъвупӏ, къабарденгьи йыкъвупӏ, аскьынгьи йабабутӏ, аскьынгьи йабакӏупӏ. Псракӏгьи хӏгьанхам. Гвагъвыркъва йпсра акъаз йхӏцотӏ, акыт псра акъаз йхӏцотӏ. Невинномысск уахьчӏвала бзита тшауацӏнахтӏ. Араъа нхарта пхатшаква аъапӏ, ауат рбзирала акъала бзазагащата багъьа амапӏ. Аэкономика йахъазымкӏва арыпхьарагьи, айъазарагьи, культурагьи, спортгьи тшауацӏыхра бзи рауитӏ. Ауи анархараквала дахӏвра щарда амапӏ. Ауат адахӏвраква рпны абазаква ралацӏарагьи гьмачӏым. И абазины не стоят в стороне. Абазаква акъала абзазара апны хъатакӏла йгьгылам. Хӏара йхӏымапӏ арыпхьагӏвчвагьи, айъазагӏвчвагьи, ауыхвагӏвчвагьи, апхьагӏвчвагьи, ауат дасузлакӏгьи дъанхауа апны акъала тшауацӏыхра дазынхитӏ, – йхӏвитӏ Невинномысск апны йгӏадзынгылыз Малхӏваз Владимир. Йара Владимир дапхьахьапӏ, дюристпӏ, «Газпром» ахъвшара унашва ахъицӏитӏ, аинститут апынгьи дынхитӏ, Невинномысск адума дадепутатпӏ, араъа йбзазауа абазаква адызкӏылуа заджв йакӏвпӏ. Зыхьыз рхӏвауа апхьахьаква йрыуапӏ Арргӏа Хӏасана, Малхӏваз Роза. Йапшым агӏанатӏаква рымата, рхъвдаквцӏараква йнардзата йдырхъйауата йынхитӏ абазаква Невинномысск йыргвандзата йчӏву Кочубеевск кыт апынгьи. Рунашва бзита йырхӏвитӏ акыт апны Бажв Аркадий, Капӏ Али, Макъвауа Геннадий, Шай Ануар, Йагьдза Заудин, Кваса Артур, Джьмакъвыл Алибек, датшагьи щардагӏвы. Сквш 30 айхӏа Кочубеевск район ахӏаквымхарта унашва ахъицӏатӏ Гвымба Михаил. Пщысквша цӏитӏ ауи тшпщара дчӏвахищтара. Ауи ари аурышв кыт апны йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз ауагӏа ракъыль аквшвауа йшбзазауа гӏаликӏгӏитӏ. Уагӏа щарда топӏ араъа. Хӏайквшвутӏ, весь хӏайцынхутӏ, хӏайцыбзахутӏ. Арыцхӏагӏа къаларгьи хӏайдгылупӏ, ахырыжьгьи хӏайдгылупӏ. Зынгьи проблема гьхӏымамызтӏ. Хабзала или динла зынгьи хӏгьамгылитӏ. Весгьи бзи йанхутӏ, весь бзи йабабутӏ. Невинномысски Кочубеевски йырту абазаква абадыритӏ, йащтаныкъвитӏ, уыскӏ аныъу йацӏагылитӏ. Годжа Бащыр Невинка сквш 40 цӏитӏта дтапӏ, араъа йбзазауа абазаква бзита йдыритӏ. Ауи йхъа ду йбахуа йгӏарыцӏагылуа ашӏара рунашва йхӏвитӏ. Среди более молодого поколения. Ажьи Арсен, Гваджьа Роман, Ажьи Марина нхарала рыхьыз дыргахьата дрыквчважвитӏ Гваджьа Бащыр. Тлис Арсен Россия хӏаракьатчпагӏвчва шӏапа ранкъвакъвра йахъвыкӏта акрай ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра апны дапхъагылагӏвхатӏ. Россия ажвлара млыквырхӏари акъральыгӏва къвырльыкъвхари ракадемия апны дырра бзи гӏалырбауата дапхьитӏ Тамби Диана. Спортла йгӏартгараква рыхъаз ддыртшхъвитӏ Ашва Ахӏмад. Ауи хвитта абакӏрала йапшым анкъвакъвраква рпны ртшхъвага щарда гӏайгхьатӏ. Спортла йгӏариква рдахӏвраква йхъарала духитӏ Дарамва Долятгьи. Аслани Артури кӏвыду апны йахъазымкӏва апхьара апынгьи бзита тшгӏадырбитӏ. Йгьырхъаштылуам ашӏаква руагӏахъа гӏахӏвыщаквагьи. Ашваргӏа Ахӏмади Элини, Иуан Айна, Ажьи Рамина гӏвысквша цӏитӏта баракьат зхьзу ахӏвчва гвып йрылапӏ. Хӏысабичва танцевальная группа йцитӏ, йгӏахӏвитӏ. Абазаква ракӏвымкӏва акъабардквагьи, акъарчаквагьи зымгӏвагьи йгӏахӏвитӏ. Аллахӏ йшвквырла, хӏабаркӏыта хӏайчважвитӏ, хӏабагвыргӏвитӏ, Аллахӏ йшвквырла. Ахӏбачва рыцӏа ргвы йасуа ужвы йгӏадзынгылуа асабиква урышв бызшва шахънадрыхуа акӏвпӏ. Урыс бызшвала йшваз йалагатӏ, йгьитӏ. Ауи амамну гьсыздырам, ауаса абаза уангьи дабазан, уабагьи дабазан, уара абаза бызшва уымдырын йгьи ануҟазари, пхащароупӏ, ауи напӏахъыхроупӏ, ауыс йыкъвупӏ уара. Йудырра атахъу уазлыцӏыз, уан, уаба, уабаду, уанду, уи просто уазлыцӏыз уыхьыз удырра атахъупӏ. Аллахӏ йбзирала Невинномысск апынгьи Кочубеевск апынгьи абызшва нкъвызгауа ахӏбачва гвыбзыгъаква аъапӏ. Ауат амальта йрымула абаза бызшва шдымрыдзуаш йащтапӏ. Ауи ауыс апны Ставрополь къала абаза жвлара адкӏыларагьи гӏарцхърагӏитӏ.